Tá Ard Fheis Chonradh na Gaeilge faoi lán seoil anseo san Iúr le neart Gaeilge agus neart imeachtaí. Is é an Ard Fheis an deis a bhíonns ag na baill agus ag na craobhacha na rúin a chur chun tosaigh agus déantar vótáil go daonlathach orthu agus roghnaíomar an t-ionad seo is dócha de réir an chórais sin chomh maith. Cuireann gach craobh gur mian leo an Ard Fheis a thionól, cuireann siad rún isteach ins na Ard Fheiseanna roimhe agus deireann siad cén fáth go mba cheart dóibhsan an Ard Fheis a thionól agus is léir go ndearna Iúr Cinn Trá, rinne siad an-jab den stocaireachta. Bainim an-sult go deo as, caithfidh mé a rá. Bíonn saghas an taobh sóisialta iontach tábhachtach, bíonn gnó le déanamh maidin Shathairn ceart go leor ach oíche Aoine, Bíonn an-chraic is an-spraoi, bíonn caint na hArd Fheise ann chomh maith agus sin beagáinín níos dáiríre ach tugann sé deis don phobal teacht isteach agus bíonn plé agus díospóireacht ann ar pé ábhar, pé téama atá ag baint leis an Ard Fheis i mbliana. Agus bhí an-díospóireacht againn agus aoichainteoirí den scoth agus an-ionchur ón bpobal so bhíomar an-shásta leis sin. Is 120 bliain ag fás agus cad tá amach romhainn agus bhí daoine diúltach agus bhí daoine dearfach agus is maith i gcónaí é sin an dá thaobh den scéal a chloisteáil. I measc na rún, pléadh Straitéis don Ghaeilge ó thuaidh ón tús agus Straitéis 20 Bliain don Ghaeilge. Cúpla focal uainn agus díreach bhuel an t-am atá níos aréir is buíochas a ghabháil arís leis na cainteoirí a bhí againn. Tá sé tábhachtach agus tuigim go bhfuil a lán slite anois chun cumarsáid a dhéanamh idir fón póca agus rudaí eile leictreonach agus mar sin de. Ach ar deireadh is dóigh liom go bhfuil sé tábhachtach go mbeadh daoine in ann bualadh lena chéile go beo mar a déarfá. Agus sin an deis a thugann an Ard-Fheis do dhaoine. Tagann go leor leor daoine, bhí 100 duine i láthair aréir agus bhí an chuid is mó de sin ann ag an Ard-Fheis ar maidin. Ach ní ábhar dáiríre amháin a bhí ar siúl ag Ard-Fheis Chonradh na Gaeilge. Tá cuid mhór mic léinn ag an Ard-Fheis i mbliana agus is iontach é a fheiceáil. Tá tá na mic léinn agus na cumainn Ghaelacha ag an tríú leibhéal mar chuid de na craobhacha is gníomhacha atá againn ag Conradh na Gaeilge. Agus tá breis is 26 cumann Gaelach ann anois sna hinstitiúidí tríú leibhéal timpeall na tíre. Tá scaifte mór mic léinn tagtha anseo inniu. Is dócha ar dhá chúis, tá fóram Gaeilge de chuid Aontas na Mac Léinn Éireann ar siúl agus chomh maith leis sin tá Féile Peil na nGael ar siúl agus i mbliana tá tá an-chuid foireann ó na coláistí tríú leibhéal anseo agus an-chuid foireann nó daoine atá bainteach le foireann ar nós Na Gaeil Óga atá ag teacht ó na cumainn Ghaelacha. Cén chaoi ar éirigh libh sa chluiche inniu? Sílim gur bhain muid. Bhain na Laochra inniu so sin chéad chluiche s'againne an bhliain seo so táimid iontach iontach sásta leis an toradh agus as seo amach beidh muid ag dúil go mór le Comórtas Peile na Gaeltachta agus tá súil agam go mbeidh an bua againn ansin fosta. Iontach. Agus Tara, cén tábhacht a bhaineann le bheith ag imirt peile trí mheán na Gaeilge? Bhuel is dócha, sin mo chéad uair riamh ag imirt trí mheán na Gaeilge leis an dream seo. Imrímse le club eile faoi láthair ach níl aon Ghaeilge ann so b'fhearr liom bheith ag obair ag traenáil leis na cailíní anseo. Agus tá sé an-mhaith, bhí, actually d'fhoghlaim mé cúpla focal nua ó Máirín anseo, bhí muid ag déanamh na warm-ups ansin agus bhíos like cad é sin agus bhí sí just ag rá cúpla rudaí. So tá sé deas ach tá sé an-tábhachtach chomh maith a bheith ag obair ag traenáil agus a bheith ag imirt le do chuid, trí do chuid teanga fhéin so. Tá sé go maith. Measaim go bhfuil sé fíorthábhachtach gur caithfimid tacaíocht a thabhairt don eagraíochtaí Gaelainne agus is breá liomsa an Ghaelainn agus is breá liom an taobh sóisialta den rud seo gur féidir liom teacht anseo agus bualadh le daoine ó cheantracha difriúla agus canúintí difriúla agus bheith ag caint leo agus Tá sé difriúil ó, b'fhéidir, dul go dtí an gnáth Ghaeltacht mar, ach toisc, measaim féin go bhfuil sórt Gaeltacht beag againn i Iúr Cinn Trá an deireadh seachtaine seo. Bhuel sin deireadh le Ard-Fheis Chonradh na Gaeilge go ceann bliana eile, ach beidh sé ar ais an bhliain seo chugainn i gCill Airne.